Sakè' polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dân kaulâ nyo'on èdhi, Kèyaè. Rèng seppo dân kaulâ songkan sanget, dhâddhi ètelpon dân kaulâ tako'. Nyo'on Fatihah dâ' rèng seppo dân kaulâ, ghi. Bhâdhân kaulâ ta' langkong, Kèyaè, nyo'on èdhi, Kèyaè. Dân kaulâ anyar kalowar dâri rèng seppo dân kaulâ kalowar bâri' dâri roma sakè'. Panèka mangkèn ètelpon ca'èpon songkan sanget ca'èpon. Dhâddhi, dân kaulâ langsung menuju Bangkalan, ta' langkong sadhâjâ, ghi. Nyo'on sapora. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Ta' langkong panitia, sadhâjâ ta' langkong. Tako' kèng èapos sè ghulâ nèka kabâlâ dârâna ta' ajhâlân, cè' sangetta ca'èpon. Dhâddhi nyo'on èdhi, tako' kèng kadhi napa kalabân rèng seppo dân kaulâ. Dân kaulâ nyo'on èdhi dâ' sadhâjâ sè hadir, nyo'on èdhi langsung bubar. صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus, ajunan sè molja Kiai Hamdan selaku takmir Masjid Raudhatul Ismail beserta seluruh jajaran takmir, jajaran remas, remaja masjid. Ajunan sè molja Kiai Haji Thoyyib, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Fauzi Rasul, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi sè hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu persatu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu persatu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè seppo, secara istimewa pemangku dhisa Kapedi beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, secara khusus èngghi ka'dinto Kepala Dusun Camplong. Nyamplong. Nèka mon nè'-binè', pan sala langsung èpateppa', kan. Dusun Nyamplong. Bân sadhâjâ jamaah Masjid Raudhatul Ismail sè hadir kasempatan mangkèn. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah èparèngè sehat. Amin. Èparèngè sempat alako ibâdâ sè aropa'aghi entar dâ' ka majelis dzikir. Amin. Mandhâr bi' Allah ghi' èpanyapo'a taon dâteng bisa entar ka pangajiyân polè. Mandhâr sadhâjâ sè hadir lanjhâng omor sè barokah, sehingga bân taon bisa ngèrèng kagiyatan sè saè kadhi mangkèn. Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep, samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn maso'a kalompo' bân golongan sè èsyafa'adi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sakalangkong. Èberri'i kelapa muda ghulâ. Mon kelapa muda la marè karè janda muda marè. Tung, duwâ', tello', empa', lèma'. Mon sampè' èènom matè ta' molè ghulâ rè, Ka'. Cè' la ètemmo bâddhâna nè'-kènè' pas èberri' cè' èbângnga rèya. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ada satu ungkapan yang pernah dinyatakan oleh Kiai Haji Abdul Mujib Abbas Buduran. Beliau pemangku Pondok Pesantren Al-Khazini. Mangkèn beliau ampon wafat, èterrossaghi sareng pottrana Kiai Haji Abdussalam Abdul Mujib. Kiai Abdul Mujib nèka lambâ' ghi' sowarghâna, ghi' ta' sèdhâna toman adhâbu. Napa dhâbuna? Beliau adhâbu saka'dinto, "Salasatun yastahilu wujuduha." Bâdâ tello' parkara sè tello' ka'dinto mustahil bâdâna. Kandhâna bâdâ, bi' orèng èkarasan, bi' orèng èkadhungèng, kèng aslina tadâ'. Tello' nèka. Anapa ghulâ mè' mangotip dhâbuna Kè Abdul Mujib Abbas Buduran? Karna mon sè adhâbu nèka ulama Indonesia, nèka tentu lebbi paham kalabân kabâdâ'ân Indonesia. Mon sè adhâbu ulama luar, nèka bân Indonesia bisa cocok, bisa saja lopot. Conto, neng kètab nèka èsebbhuttaghi, edhop bân sinjhâp nèka halal. Edhop nèka bârâkay, sinjhâp nèka ebbu'. Neng kètab nèka halal. È kètab fikih nèka, ebbu' nèka halal, edhop, bârâkay nèka halal. Tapè kenyataannya è KPD, hadirin, edhop bân sinjhâp, bârâkay KPD, bân ebbu' KPD, nèka haram kabbhi. Ca'na kètab halal, tapè dâpa' kanto mè' haram. Karna ternyata bârâkay ebbu' Arab ta' padâ bân bârâkay ebbu' KPD. Hèwanna laèn. Ebbu' kanto nèka maso' ka hadis, "Kullu dzi nabin minas siba'," termaso' hèwan sè mamangsa moso kalabân kokona sè tajhem bân ghighina. Mangkana ebbu' kanto nèka haram èkakan. Sè nomer duwâ', bârâkay. Bârâkay nèka è Mekka halal. Mon sè kottha padâ bân è kanto kèng bârnana bâk potè, bârâkay pasir, padang pasir. Ma' bisa sè è kanto haram, sè è kassa halal. Bârâkay sè è Mekka nèka mon maso' ka aèng, matè. Dhâddhi coma odi' sèttong alam. È kanto mon maso' ka aèng bârâkay, abinè polè. Wah, iko bârâkay. Orèng ngakan dhu bârâkay. È kanto nè bârâkay ternyata odi' è duwâ' alam, mangkana nèka ta' padâ hokomma, mangkana ebbu' kanto nèka ta' ollè dhâ'âr, bârâkay kanto ta' ollè dhâ'âr. Apa-napa? Tidak mencukupi syarat secara hukum fikih untuk èdhâ'âr. Jelas? Bân polè jhâ' ko' tongkol bânnya' pas ngakana bârâkay, Ka'. Wah. Makana mon sè adhâbu nèka ulama Indonesia, pastè teppa', pastè bhendher, hadirin. Ponapa dhâbuna Asy-Syaikh Abdul Mujib Abbas? Tiga yang dinyatakan di masyarakat, masyhur è masyarakat, èkarasan è masyarakat, tapè aslina tadâ'. Sè partama, al-ghaulu. Jhârângkong. È KPD, bâdâ napa tadâ' jhârângkong? Bânnya'. Tapè lambâ', mon mangkèn tadâ', karna mangkèn ampon lampu tèra', ta' ènggi, Bu? Mon lambâ' lampu ghi' lo' tèra', ro mayyiddhâ ghi' lo' èpandi'i dhâddhi enthok pa'-empa'. Lambâ' jhârângkong nèka bâdâ, kèng mangkèn tadâ'. Heran, jhâ' rèngan padâ lakèng bisa ghetton, jhâ' ghântheng, jhâ' enthok-thoka ngara. Hai hui, hai hui, kakè jâ, Bu. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Jhârângkong nèka ca'èpon Asy-Syeikh Abdul Mujib Abbas nèka tadâ'. Napa sè tadâ' jhâ' è KPD nèka bâdâ jhârângkong? Sè tadâ' nèka bânnè jhârângkongnga, tapè orèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ', Ka'. È kanto kan rèng matè dhâddhi jhârângkong, kan? Mon lambâ' dhâddhi bhuju', mangkèn dhâddhi jhârângkong. Adâ', hadirin, orèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Dhâddhi tadâ' carètana orèng matè nèka dhâddhi jhârângkong. Terros, jhârângkong sè bâdâ kassa' napa? Ka'dissa' sètan. Bâdâ sè adhâbu jin qorin, bâdâ sè ngoca' sètan. Dhâddhi sengaja sètan ka'dinto dhâddhi fitna, dhâddhi musibah. Ketika orèng nèka matè, maka sètan nèka neppa mowana orèng sè matè, pas aghâlâjâr ro' ghâ tatangghâ. Mala mon è compo' bânnè coma kon matakonè, Ka'. Ampon ngellonè binèna orèng bhâreng jhârângkong. Ongghuwân, Bu. Iyâ la ongghuwân bânnè kèng aghâjâ' ghulâ. Bânnè ap-sa'ap jhârângkong. Mon ap-sa'ap kan makè la ghulâ ap-sa'ap kèya. Mon ap-sa'ap nèka kan mon tèdung melkot ta' ètompa', Bu. Mon ap-sa'ap nèka pastè ètompa' mon tèdungnga ghentang. La ta' parcajâ sampèyan. Orèng ètompa' ap-sa'ap nèka, Bu. Sè partama, mon tèdung è lorossa bubung. Sè nomer duwâ', tèdungnga aghentang. Mon melkot ka èrèng, lo' bi' ap-sa'ap, Ka'. Bâ ta' parcajâ sampèyan. Ongghuwân, ap-sa'ap nèka lo' padâ bân jhârângkong laèn. Kèng mon jhârângkong nèka makè la napang, ètompa' sampèyan èkellon. Nèka jhârângkong, mon ap-sa'ap nèka tèdung èdhi'eng bubung, pas tèdung aghentang dâ' iyâ rè, la rè bi' ap-sa'ap sè ampoyèn tarè. Lo' parcajâ. Mangkana mon tèdungnga maca ayat kursi, ma'lè ta' ètompa' ap-sa'ap. Mon sampèyan la maca ayat kursi pagghun ètompa', la, ajhu bânnè ap-sa'ap. Ajhu op-so'op nyamana, jhu. Mon op-so'op nèka lo' èdhi' ayat kursi, Bu. Jhâ' apal kèya, jhu. Maka mon op-so'op rèya bânnè ayat kursi, ayat sabâ' kursina pentongaghi ka cèthagghâ, jhu. Baru nyèmpang. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon jhârângkong nèka mon è Bhângkalan, hadirin, ongghuwân sampè' binèna orèng nèka èkellonè, Ka'. Èkellonè. Lah, jadi yang menjadi hantu itu bukan orang, tetapi yang menjadi hantu itu adalah setan. Ada yang menyatakan jin qorin. Meskipun masyhur, èkakandhâ, èkacarèta, èkapèdhi, orèng matè dhâddhi jhârângkong. Aslina tadâ' carètana orèng matè nèka dhâddhi jhârângkong. Jelas, jelas, ghi? Anapa ma' orèng matè nèka tadâ' dhâddhi jhârângkong, hadirin? Karna erroh ka'dinto saamponna matè, erroh ka'dinto èsabâ' è sèttong tempat, sè tempatta nèka nyamana alam barzakh. Alam barzakh nèka tempatta sadhâjâ errohna orèng sè matè, molaè dhâri zaman Nabbhi Adam sampè' arè kèyamat, èsabâ' è alam barzakh. Mon salamet, èsabâ' è kebbhun sè kebbhun nèka èngala'aghi dhâri kebbhunan sowarghâ. Mon calaka, èsabâ' è sèttong jhurâng, sè jhurâng ka'dinto èsabâ' èngala'aghi dhâri jhurângnga naraka. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ mon sèdhâ, mandhâr èsabâ' kebbhunan sowarghâ. Amin. Dhâr salametta kabbhi. Amin. Kèng insyaallah, mon la lebur ka pangajiân nga' sampèyan nèka tandhâ kèng sampèyan nèka ahli sowarghâ. Karna sè lebur ka kembhâng nèka coma nyarowan. Mon bânnè nyarowan ta' kèra lebur ka kembhâng. Mon lebur ka tamanco' nèka pastè wâng-ghuwâng. Loh, kan ghi kan, sè entar ka tamanco' kassa' napa nyamana? Wâng-ghuwâng. Jadi, manusia itu terbentuk dari tiga unsur, atau ada contoh tiga hewan yang sama dengan manusia. Ketika Allah menyatakan, "Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum muqtasid, faminhum zalimun li nafsih, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah." Manusia itu ada tiga bagian. Ada manusia yang hanya berbuat baik. Ini kelompok nyarowan. Nahl, tawon, ka'dinto kalompo' manossa palèng bhâghus. Ini persamaan orang mukmin. Yang kedua, lalat. Lalat itu sama-sama oke. Kembhâng èentarè, ètè èènom, roti èkakan, tamanco' èkadhâdhâs. Nèka lala'. Bâdâ manossa nga' nèka. Zikir, dâ'-adâ', sholawatan, nangès, pangajiân, entar, orkes, ajogèt. Tapè bânnè è kanto, bânnè è kanto. Sè bânnya' nèka ka tèmor, Bu. Dâ' tèmor. Tèmor, tèmor Parenduwân nèko. Teppa' è dinna' berarti, Ka', mon dâ' tèmor Parenduwân. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon è rowan nèka karo ka kembhâng tok. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Matsalul mu'minina kamatsalin nahli." Orèng mukmin nèka kodhu padâ bân è rowan. Sè èdhâ'âr kembhâng. Artèna mon orèng mukmin sè èdhâ'âr kodhu halal. È rowan sè èpakalowar maddhu. Ghulâ ghi' lo' toman ngèdhing bhertha bâdâ è rowan mencret. Sè nomer tello', nèngghâ è kamma'a saos ta' toman mapotong ranca' nèka è rowan, ta' toman dhâddhi beban ka orèng laèn. Sè nomer empa' sè terakhir, lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso, lo' toman buru. Nyarowan nèka ta' la-nyala ka adâ', kèng mon lèbunna bi' sampèyan èpènthong, makè nyellem ka tengnga tasè' èambâ' è attas sampèyan. La, mon kadhung èsengnga' bi' nyarowan nèka, Bu, nèka èsengnga' mangkèn 9 bulân, Pa', 9 bulân colo' jâ. Sengnga'. Nyarowan napa? Ngoca' 9 jhâm teppa' ka 9 bulân, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa orèng matè nèka ma' tadâ' dhâddhi jhârângkong? Karna erroh ka'dinto andi' tugas, hadirin. Erroh ka'dinto ètanya'aghi sareng malaèkat Mungkar Nakir, dan semua amalnya akan dipertanggungjawabkan. Iyâ, mon pas ghi' nyaman abâli polè, pas dhâddhi jhârângkong kon mata kon nèka ghâ tatangghâ nèka kan nyaman, ta' andi' lako erroh nèka. Bhender. Mangkana erroh ka'dinto èsabâ' è tempat èpapolong kalabân erroh-erroh sè laèn. Manabi bhâghus èsabâ' raudhatun min riyadil jinan. Manabi calaka èsabâ' neng hufratun min hufarin niran. Sehingga sè dhâddhi jhârângkong ka'dinto ca'èpon Syekh Abdul Mujib Abbas, ka'dinto bânnè erroh, tatapè sètan sè dhâddhi fitna dâ' ka orèng sè odi' kalabân bâdân jhârângkong dhâddhi kajhubâ'ân, Ka'. Ka sè odi' dhâddhi kajhubâ'ân, ka sè matè dhâddhi kajhubâ'ân. Napa kajhubâ'ân ka sè odi'? Gara-gara bâdâ jhârângkong lambâ' nèka bânnya' sè biyasa abhâjâng malem, ambu sè abhâjâng malem. Bhender? Sè biyasa atahajjud, ambu sè atahajjud, bhender? Sè biyasa abhâjâng Isya è awwal bâkto, lambâ' nèka mon kan adâ' lampu lambâ', Ka'. Ta' rèng mangkèn, mangkèn la modern, la bâdâ lampu. Lambâ' nèka kan lampu teng, lampu talpè'. Ghi. Lambâ' nèka mon koca' tako' makè Isya ta' abhâjâng, abhâjâng lagghu' kol 7. Abâtanggi, Bu'. Ta' rèng mangkèn orèng. Mangkèn polana jeddhing la èkapolong, jhâ' mangkèn kadhârina mewah jeddhing bâdâ è lem romana. Mon lambâ' jhâ' ta' andi' jeddhing. Èngghi. Rèng nyamplong rè lambâ' ta' andi' jeddhing. Karo kèng andi' kalemmo' è budina roma rowa. Mon tèdungnga asadhiyâ ghendhi, jhukemmè akemmè è adâ'na roma. Mangkana adâ'na roma nèka lambâ' biru pan ghi' lagghu. Mè' ta' biru jhâ' èono bân malem. Èkemmè'è. Bâtanggi. Jhâ' lambâ' mon kè' tabu' rowa. Abu, bâdâ sè toju' ka talon. Lebur kapan nèngkong ècoco' lalang dhi bâbâ. Bâdâ sè buru ka ghir sèrèng dissa lambâ' mon kè' tabu' pan malem. Èngghi. Ta' mangkèn sampèyan la andi' jeddhing, la andi' WC, bâdâ WC nèngkong, bâdâ WC toju'. Kèng mon teppa' ka wattowana makè WC toju' pagghun nèngkong. Nèngkong, Ka'? Iyâ, Cong. WC toju', jâ. Todus ta' metto, Cong, mon toju', Ka'. Mangkèn, alhamdulillah, la ta' rang-korang. Tèngghi, Bu'. Mangkèn nèka la tadâ' mellas. Bâdâ kipas angin, alhamdulillah. Nèka bânnè karo kipas angin, kipas air. Alhamdulillah, ojhân. Abâtanggi, kèng heran sampèyan pagghun mello. Sakèng dâri panas samangkèn nèka. Kèng mandhâr dhuli ojhân, tèngghi, Bu'. Tapè ca'èpon è kanto aèng ta' malarat, bhender. Ca'èpon sampè' bâdâ somor è tengnga tasè' nèka ca'èpon pagghun ta' accèn, pagghun tabâr è nyamplong nè. Alhamdulillah, Allah nèka adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Bainahuma barzakhul la yabghiyan." antara aèng tabâr bân aèng accèn nèka ta' bisa narabâs sèttong bân laènna. Mangkana sè tabâr pagghun tabâr maghi bilâ sè accèn pagghun accèn, karna aèng tasè' pan entar ka aèng tabâr, sè accèn dhâddhi tabâr. Ketika sè tabâr nèka entar ka sè accèn, noro' accèn sakalè. Mangkana pagghun apèsa nèka sè accèn pagghun accèn, sè tabâr pagghun. Alhamdulillah, ta' malarat aèng è kanto. Berarti makè ta' ojhâna ta' patè rèpot. Coman mon panas nga' nèka, Bu', jhâ' makè è dhâlem nèka kotthon rassana. Empèyan apaè-keppaè bâghellâ' ta' ambu sakalè, arapa beddhâ' tako' ngalto' èngghi. Mon pas sampè' aghili, lebur dhâggi' potè saparo mowana. Mangkana akeppaè ta' ambu. Mon sè è dinna' rèko ta' rang-rangrang, sè akeppaè kèng polana roko', jo. Kèng mon sarong jhâ' keppaèyaghi, Ka'. Masih bâdâ sarong sè èkeppaèyaghi, pas nèka ghi' buru. Yâ enjâ' tako' è attas bârâs, è bâbâ cellep. Sè ro'-noro' ka kiyu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mè' cè' rajâna rè. Pon. Dhâddhi jhârângkong, bâli ka jhârângkong polè, hadirin. Gara-gara jhârângkong, sè ibâdâ'â malem pas burung. Bhender? Gara-gara jhârângkong bahkan, mon coma tahajjud, hadirin, tahajjud nèka sonnat. Tor kadhâng gara-gara jhârângkong nèka ta' abhujeng Isya, ka'dinto musibah, hadirin. Nèka sè dhâddhi cobâ dâ' ka orèng sè odi'. Sè nomer duwâ', jhârângkong ka'dinto dhâddhi cobâ ka orèng sè matè. Napa cobâna? Mon dhâddhi jhârângkong, pastè sè matè bi' orèng èrasanè jhubâ'. Wuh, mon bhunga noro' kana' marèngè songghu. Arapa? Jhârângkongnga cè' bânnya'. Nyambit sèttonga. Oh iyâ, ca' jugi odi'na cè' carpekka colo' ongè. Ah, dâ' remma. Tapa arasanan orèng matè, èngghi kan? Ah, nèka musibah, hadirin. Kanjeng Nabi nèka messen. Napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Sènga' rèng kapèdhi, sènga' rèng nyamplong. Mon bâdâ orèng matè, karasan ghus-bhâghussa, kakandhâ cè'-beccè'èng, bâ'-jhubâ'eng orèng sè matè, jhâ' kakandhâ. Arapa, hadirin? Karna orèng matè nèka tergantung orèng sè odi'. Mon bâdâ orèng matè pas èrasanè bhâghus bi' tatangghâ, maka orèng matè ka'dinto bi' Allah bhâkal èpasalamet. Sabhâligghâ, mon bâdâ orèng matè pas bi' sè odi' èrasanè jhubâ', sè matè nèka bi' Allah bhâkal èsèksa. Mangkana Kanjeng Nabi makon, "Udzkuru mahasina mautakum." Sènga' orèng nyamplong, mon bâdâ orèng matè, ghus-bhâghussa la kabâlâ. Kèng mon bâdâ orèng matè andi' kalakowan jhubâ', bâ'-jhubâ'eng jhâ' sa'-kassa'. Bâdâ orèng matè, karasan, "Kaka' kana' è mana sè matè, jo? Arapa, Lè'? Bhâghus ongghu, Kaka', jo, ibâdâ semangat. Ka' towan, jo, mon Ajum'at, Kemmès la mangkat, jo, aè, Ka'." Sakèng dâri bhâghussa, tao mangkat kon sapa mon molaè Kemmès la kalowar jâ. Bhâghus ghâllu, èko. Ngobu duwâ' mon pas mangkat molaè ghi' Kemmès. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon bâdâ rèng matè, ta' ollè karasan bâ'-jhubâ'eng. Hadirin, lambâ' ketika Siti Khadijah wafat, setiap sataon dâri wafatta Siti Khadijah, Nabi Muhammad nèka nyambelli embi'. Dhâghingnga ècercer ka tatangghâ bi' Nabi Muhammad, sambi ècercer Nabi Muhammad sambi acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah. Sampè' Siti Aisyah, rajina Kanjeng Nabi sè palèng ngodâ nèka tamburuwân. Padahal Siti Khadijah ampon wafat. Siti Khadijah nèka la wafat èkarasan bhâghus bi' Kanjeng Nabi, Siti Aisyah tamburuwân. Polana Kanjeng Nabi terlalu sering acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah. Sampè' Siti Aisyah nèka manggil pottrana Siti Khadijah sè asmana Siti Fatimah. "Kabâlâ Fatimah ka abana, yâ. Jhâ' arasanan Khadijah tho'. Khadijah jâ bân engko' ghi' lebbi istimewaan sèngko'. Sèngko' Aisyah rè lebbi bhâghus dâri Khadijah, embu'eng kakè. Polana embu'eng kakè jâ èkabin bi' Nabi Muhammad, Khadijah jâ janda, marè alakè Abi Halah. Dhâddhi, Nabi Muhammad abinè embu'eng kakè, embu'eng kakè janda. Sementara Nabi Muhammad abinè engko', engko' paraban. Dhâddhi lebbi istimewa engko' ètèmbhâng embu'eng kakè. Polana embu'eng kakè èkabin janda, engko' èkabin, sementara engko' dâlem kabâdâ'ân paraban." Siti Fatimah mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ca'èpon Siti Aisyah, ghi' moljâ'ân Siti Aisyah bân embu' ghulâ Siti Khadijah. Polana Siti Khadijah sè èkabin bi' ajunan janda, sementara Siti Aisyah sè èkabin ka'dinto paraban." Nabi Muhammad mèsem pas ajâwâb, "Enjâ', Fatimah, lebbi istimewa Khadijah daripada Aisyah. Engko' abinè Khadijah, Khadijah lakar janda, tapè engko' lancèng ghi' lo' toman abinè. Dhâddhi Khadijah ollè tang lancèng. Sementara engko' abinè Aisyah, Aisyah jâ lakar paraban, tapè engko' rè-karèna Khadijah la'nangnga. Ca' akopa' mon endâ' rè-karè mayu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sèdhâ jhâ' karasan jhubâ', karna mon èkarasan jhubâ', sè sèdhâ ka'dinto bhâkal èadzâb sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sèdhâ, ghus-bhâghussa. Mangkana Nabi Muhammad Siti Khadijah èkarasan. Anapa Siti Khadijah mè' èrasanè bhâghus? Ma'lè Siti Khadijah maso' sowarghâ? Bhunten, Nabi Muhammad ka'dinto ta'lim. Nabi Muhammad ka'dinto molang. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dhân ghulâ nyo'on èdhi, Kèyaè. Rèng seppo dhân ghulâ songkan sanget, dhâddhi ètelpon dhân ghulâ tako'. Nyo'on Fatihah dâ' rèng seppo dhân ghulâ, ghi. Bhâdhân ghulâ ta' langkong, Kèyaè, nyo'on èdhi, Kèyaè. Dhân ghulâ anyar kalowar dâri rèng seppo dhân ghulâ kalowar bâri' dâri roma sakè'. Panèka mangkèn ètelpon ca'èpon songkan sanget ca'èpon. Dhâddhi, dhân ghulâ langsung menuju Bhângkalan, ta' langkong sadhâjâ, ghi. Nyo'on sapora. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Ta' langkong panitia, sadhâjâ ta' langkong. Tako' kèng èapos ghulâ nèka èkabâlâ dârâna ta' ajhâlân, cè' sangetta ca'èpon. Dhâddhi nyo'on èdhi, tako' kèng kadhi napa kalabân rèng seppo dhân ghulâ. Dhân ghulâ nyo'on èdhi dâ' sadhâjâ sè hadir, nyo'on èdhi langsung ghubâr. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li asatidatina wa li muallimina wa li ashabi huquqi wajibati alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha ainama kanu min ahli la ilaha illallah. Wakhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah. Waj'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina bi qauli la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.